Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu, si tetap nemani ras si engkawali kegeluhen kami. I ja Bapa i bas paksa enda pe, ipadankenNdu kami kerina ras seisi jabu kami, guna banci ngelakoken kerna kebaktin pekan doa kami bas paksa enda. Labo erkiteken gegeh ras kingasupen kami, Tuhan, tapi tek kami enda kerinana erkiteken gegeh si rehna i bas Kam nari. E maka Bapa, i bas kebaktin kami kentisik ate kami ngaloken sada bagin kerna KataNdu. Mari Tuhan, Kam dage si mereken pengertin pengangkan man kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah KataNdu si seh man kami kari banci ipakeken kami bas kegeluhen kami. Bage pe nandangi kemahenNdu si pakeNdu nuriken kebenaran KataNdu, Tuhan, tole Kam si memperlengkapi ia alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah banci kari iturikenna kerna KataNdu alu payo, sentudu ras peratenNdu saja. Terpuji ras termulialah Kam, Tuhan, i bas kami ngaloken KataNdu i bas paksa enda. Arah Yesus Kristus kami reh ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Epesus 1 ayat 15 seh ayat 23. Bagenda kerna Kata Dibata kuogeken man banta kerina. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangiNa pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit, subuk i japa pe. Seh jenda kerna pengogen Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas paksa enda, perpulungen si kelengi Tuhan. Mejuah-juah isehken kami man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. Amin i japa pe kita ringan i bas paksa enda, sada pengarapenta ras totonta maka Dibata tetap si mbereken kemalemen ate ras kejuah-juahen man banta kerina ras seisi jabunta. Kekelengen Tuhan, ngerana kita kerna kiniteken, maka kiniteken ras kekelengen enda, enda me hal si penting kal si teridah arah kegeluhen kalak si erkiniteken man Dibata. Jadi sekalak si erkiniteken enda banci teridah buahna arah belinna keleng ate si icidahkenna i tengah-tengah kegeluhenna. E maka biasana teridah kal nge kalak si erkiniteken arah keleng ate si banci ipesehna nandangi kerina kalak si lit i sekelewetna pe. E maka banci sikataken kiniteken ras kekelengen merupaken hal si la banci terpisahken kita. Maka kalak si erkiniteken teridah arah kekelengenna, kalak si erkekelengen palesna pasti erkiniteken man Dibata. Kedua hal enda me si enggo turah ras teridah i tengah-tengah kegeluhen perpulungen Epesus. Em si erbahanca meriah kal ukur Paulus, em si erbahanca la erngadi-ngadi Paulus ngataken bujur man Dibata. Jadi sada keriahen, sada kebanggaan man Paulus tersendiri. Erkiteken ibegina berita maka kekelengenna kerina perpulungen si lit i Epesus enggo turah i je keleng-kelengen si sapih-sapih ia ras enggo lit pe kinitekenna nandangi Dibata. Jadi, kai kin si terjadi i tengah-tengah perpulungen Epesus. Maka seh kal nina Paulus ngatakenca i jenda la erngadi-ngadi ia ngataken bujur man Dibata. Jadi biasana arah kata la erngadi-ngadi enda, keriahen e lebih asa biasana. Misalna ndai, adi iarapken sada, banci reh telu. Banci la erngadi-ngadi kata, sikataken bujur, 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 bujur kal ninta. Enda ngatakenca bahwa kai si ibayangken kita, kai si reh e, si menjadi sumber keriahen e, enggo lebih daripada yang kita bayangkan. Enda maka kami si sada si idatken Paulus i bas perpulungen Epesus, maka ikatakenna i jenda la erngadi-ngadi ia ngataken bujur man Dibata kerna kiniteken ras kekelengen si enggo turah i tengah-tengah perpulungen Epesus. Engkai maka bage kal keriahen Paulus e sendiri? La kin nge arapen Paulus maka setiap perpulungen si ipantekina e turah i je kiniteken ras kekelengen? Engkai maka bage kal kebanggaanna? La kin nge hal si semal banci e terjadi? Si idah kerna latar belakang, kerna perdalanen Paulus, tupung ia i Epesus, lit lebih kurang selama 3 tahun ia melayani i Epesus enda, ras si idah adi sinen ku gargari, si gargari ku bas latar belakangna, i bas ia selama melayani i tengah-tengah Epesus enda melala kal tantangan, melala kal gejolak si inanami Paulus sendiri pe i bas ia guna mberitaken Berita Si Meriah i tengah-tengah perpulungen Epesus. E maka, adi sioge kari bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 20, sope lenga Paulus nadingken Epesus enda, ercakap ia ras pertua-pertua i Epesus enda. Erkiteken kebiaren Paulus ndai kenca ia lawes kari, kai nge kari si jadi nandangi perpulungen Epesus enda? Tangkas ituriken Paulus kerna kearunna, tangkas ituriken Paulus kerna kebiarenna nandangi perpulungen Epesus i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 29 bagenda nina, "Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu si la alang-alangen ncedaken perpulungen e. Bage pe i tengah-tengahndu nari keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena narik kalak si enggo tek man Yesus jadi pengikutna. Perbahan si e, erjaga-jagalah." Enda sada kata persinget kal si ipeseh Paulus, "Erjaga-jagalah, dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak suari ras berngi alu iluh mambur." Jadi, sope lenga Paulus nadingken perpulungen Epesus, lit sada kebiarenna maka dikune kari kutadingken perpulungen e, tantangen si ihadapi perpulungen e bahkan semakin berat, baik dari luar perpulungen e sendiri, bage pe i bas kam nari pe kari enggo lit si jadi tantangen man bandu, nina Paulus man pertua-pertua ndai. La i darat nari ngenca tantangen e, tapi di antara i bas perpulungen e nari pe kari muncul si erbahan perpecahan i tengah-tengah perpulungen e. E maka bicara tadingken Paulus pe perpulungen Epesus e, lit nge kebimbangen i bas dirina, uga nge ndia kari perpulungenku enda? Uga nge ndia kari si enggo erkiniteken enda pe kari mundur me, adi bage kari buena tantangen? Em si lit i bas pemikiran Paulus, e maka ipindokenna kal alu mesangat man pertua-pertua e, "Erjaga-jagalah kam." Alu iluh mambur ia ngataken, "Erjaga-jagalah kam, ingetlah kerna pengorbanenku, si selama 3 tahun kita ras kuajari kam, suari ras berngi," nina Paulus. Enda jadi sada keraguan, kebiaren Paulus nandangi perpulungen Epesus. E maka la kita heran, maka tupung ibegikenna kepeken, kai si ibiarkenna la jadi. Maka tupung ibegina berita maka kiniteken ras kekelengen enggo turah i perpulungen Epesus, la teralang riahna ukur Paulus. E merbahanca maka ikatakenna i bas ogenta enda, "La erngadi-ngadi aku ngataken bujur man Dibata kerna kam." Erkiteken kai si kebiarkenna la jadi, bahkan sebalikna. Kai si jadi kearun atena la jadi, bahkan sebalikna si terjadi i tengah-tengah perpulungen Epesus. Enda maka ngataken bujur ia man Tuhan. Enda merbahanca maka ikatakenna i bas ogenta enda, perpulungen si kelengi Tuhan, "La erngadi-ngadi aku ngataken bujur man Dibata." E maka, apakah terjeng je saja ngenca si ilakoken Paulus? Ngenca ibegina maka enggo turah kiniteken, ikataken bujur man Tuhan, enggo aman perpulungen e. La terjeng bage saja, perpulungen si kelengi Tuhan. Tapi sidah i jenda kenca ibegina kerna kiniteken ras kekelengen si lit i bas perpulungen e, erbahanca maka megah kel iakap Paulus, janah i bas kemegahen e pe tetap ia ertoto man Dibata kerna perpulungen Epesus e. La terjeng megah saja, tapi tetap ertoto ia man Tuhan kerna perpulungen Epesus enda. Kai si ipeseh Paulus arah pertotonna kerna perpulungen e? Lit dua hal si poin penting kal ipeseh Paulus i jenda arah pertotonna kerna perpulungen Epesus enda. Si pemena kerna i bas ayat 17. Ikataken Paulus i jenda, "Kupidoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia." E maka pertoton Paulus enda sekaligus ncidahken arapen, sekaligus ncidahken arapen segelah perpulungen ndalani kegeluhen sue ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari, ras mereken dirina guna banci ipimpin Kesah Si Badia. Jadi arah pertoton enda, ate Paulus guna ngajak perpulungen kerina gelah tetap bergantung nandangi Kesah Si Badia. Jadi kesah kepentaren si i bas Dibata nari enda me si mpengasup perpulungen guna nandai Dibata alu payo, gelah ngasup ncidahken kesetian man baNa ras ngarahken kegeluhen man Tuhan. Jadi aminna pe ibegi Paulus berita maka enggo lit kiniteken i tengah-tengah perpulungen enda, tapi tetap ertoto ia man Tuhan, segelah penandai perpulungen e kerna Dibata itandai alu payo, itandai lit kepentaren si ibereken Dibata, gelah itandaina Dibata e alu payo. La artina adi payo penandai kerna Dibata, la mudah kita italuken oleh godaan. Erkiteken Paulus masih sadar, mbue denga nge tantangen, aminna pe enggo turah kiniteken e, lit denga nge tantangen si reh bakal ku tengah-tengah perpulungen e. E maka pertoton Paulus si pemenana kal, gelah min kiniteken perpulungen e tidak hanya sementara, tapi tangkas min penandaina Dibata e alu payo. Kesah kepentaren Dibatalah si lit i bas perpulungen e guna nandai Dibata e, gelah la nukah ia italuken godaan-godaan si lit. Enda si pemena. Ras si peduaken kerna kai Paulus ertoto i jenda. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Jadi enda pertoton si peduaken si ipeseh Paulus nandangi perpulungen Epesus. Nandai Dibata alu payo, enda pertoton si pemena ndai si ipeseh Paulus. Labo e jadi sada jaminen maka kegeluhen kalak si erkiniteken si enggo nandai Dibata enda bebas i bas permasalahen nari. Jadi enda me si ate Paulus ipesehna arah pertotonna si peduaken enda. Paulus ngangkai ras nggejapken maka kegeluhen iwarnai alu erbage-bage permasalahen, ras masalah e si reh e banci saja mempengaruhi kiniteken ras kekelengen si enggo lit i bas perpulungen e. Jadi ate Paulus ngataken arah pertotonna si peduaken enda, gelahna i bas penandai Dibata alu payo ndai si pemena arah kesah kepentaren si rehna i bas Dibata nari, ras perpulungen e ngasup ngalokensa. E maka gelah italangina pusuhndu, gelah tangkas penandaindu kerna Dibata. Ate Paulus ngatakenca makana, gelah ula lit konsep i bas perpulungen e, adi enggo erkiniteken, kegeluhen kami akal aman-aman saja. Tapi ate Paulus ngatakenca, penandai Dibata alu payo mpengasup kita nanggung segala resiko i bas kita memperjuangken kinitekenta. Enda si ate Paulus ipesehna, segelahna min kiniteken e banci paguh, amin pe erbage tantangen si man hadapen perpulungen pagin. Erkiteken yakin Paulus, perpulungen enda bakal mengalami tantangen. Ras realita maka icidahken Paulus pe konteksna. Paulus sendiri pe tupung nulisken surat enda, ia lit sangana i bas penjara. Jadi enda me sada membuktiken maka nandai Dibata alu payo, bahkan ngelai Dibata alu kesetian, ras dem alu ketutusen pe, banci e mpeturah masalah, banci mpeturah e kesuliten, ras adi kune si tanggapi kerna permasalahen e, kesuliten e alu la payo erpalasken, la erpalasken kinitekenta man Tuhan, e banci mpeturah kekecewaan ras keputusasaan. E ate Paulus la terjadi i tengah-tengah perpulungen e, gelah tuhu-tuhu min kiniteken perpulungen e la hanya sekilas, la hanya tampak luar saja, tapi alu tangkas penandai kerna Dibata, ras adi tangkas penandaina kerna Dibata, ia ertehen ertina uga kin kalak si enggo erkiniteken. Kalak si erkiniteken labo sada jaminen maka tidak akan ada masalah. Tapi ate Paulus, aminna pe kari lit permasalahen e, tetap perpulungen e la nadingken kinitekenna. Enda inti kerna pertoton Paulus nandangi perpulungen Epesus enda, kekelengen Tuhan. E maka, menurut Paulus, i bas pertotonna enda, perpulungen i Epesus e arus ngangkai uga kin seharusna kegeluhen kalak si erpengarapen man Dibata. Jadi si penting i jenda si iarapken Paulus i tengah-tengah perpulungen e, turah min pengarapen nandangi Dibata. La hanya terjeng kiniteken ras kekelengen, tapi lit pengarapen nandangi Dibata. E merbahanca megegeh perpulungen e amin erbage tantangen. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, nggeluh i bas pengarapen e sangatlah penting, terutama i bas ndalani erbage-bage pergumulen nggeluh. Ras sura-sura Paulus maka kegeluhen perpulungen Epesus e ilengkapi alu pengarapen man Tuhan. Enda me si nisuraken Paulus, gelah i tengah-tengah perpulungen Epesus enda lit i je kiniteken, lit pengarapen, ras lit i je kerna kekelengen. Enda me si ipeseh Paulus arah pertotonna. Alu litna pengarapen i tengah-tengah perpulungen e, la nukah kiniteken e igoyah-goyahken. Pengarapen kerna kai si ituriken tangkas ituriken Paulus? Pengarapen kerna kuasa Dibata si mbelin, si belinen asangken kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, baik si teridah ras si la teridah pe. Kuasa-kuasa si banci ibelasken, kuasa pangkat si meganjangna, belinen e, belinen kuasa Dibata asangken kuasa si lit i bas doni enda. Ate Paulus kal guna menghilangkan ntah pe mpengasup perpulungen e i bas tantangen si lit i tengah-tengahna bage pe si lit i sekelewetna enda. Erkiteken kai si ipahami Paulus menana awalna si lit i tengah-tengah perpulungen e tetap nge lit e, tantangen e tetap nge kari muncul. Tapi ate Paulus segelahna ula tergoda, segelah ula terkikis kiniteken arah tantangen si bakal reh, si bakal ihadapi perpulungen e. E maka ate Paulus min arah pertotonna tetap min lit pengarapen perpulungen enda nandangi Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, arah pertoton Paulus kerna perpulungen Epesus, enda me jadi sada perenungen man banta i bas paksa enda. Alu temanta ertoto kerna perpulungen. Jadi Paulus ndai uga ia muat bagin ertoto guna perpulungen Epesus si kin enggo mehuli teridah i je kerna kiniteken ras kekelengenna. Kita pe perpulungen si kelengi Tuhan. I bas paksa enda, pekan doa i bas paksa enda, iajuk kita pe ikut muat bagin ertoto nandangi perpulungenta, terlebih i tengah-tengah situasinta genduari enda, si kerina kita secara umum mengalami kesulitan. Perlu pe sibaba i bas pertotonta bagi pertoton Paulus, segelahna kerina kita ngawani perpulungen, tangkas penandaita kerna Dibata e. Sitandai Dibata alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Ras sitandai Dibata e alu payo. Adi enggo payo penandaita kerna Dibata, la bene kinitekenta, la kita italuken oleh pergumulan permasalahan si lit genduari enda. Enda me akap kami si penting si peseh man banta i bas paksa enda, perpulungen si kelengi Tuhan. Mari ras-ras kita ertoto guna kita kerina rarasen Tuhan. I tengah-tengah permasalahan si mbelin si hadapi kita genduari enda, permasalahan global si nihadapi kita genduari enda. Tapi kata Dibata si seh man banta genduari bagi kata si ipeseh Paulus man perpulungen Epesus, kuasa Dibata e belinen asangken kerina kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. Enda me si mpeturah, si perlu sipeturah i bas perukurenta kinitekenta kerina kita ngawani perpulungen. E maka, arapenta sitotoken perpulungenta, ersada kita i bas pertotonta, guna mpengasup kita, gelahna kita kerina tetap lit pengarapenta man Tuhan. Kinitekenta la tergoyahken, ras i je pe arah kinitekenta e teridah arah kekelengen si banci ipeseh kita nandangi kita kerina ngawani perpulungen Tuhan. Enda me akap kami kata Dibata si ipeseh man banta i bas paksa enda. Mari dage silibatken dirita guna mpegegehi perpulungenta amin pe kita i bas ingan si ndauh, tapi mari ersada kita i bas pertotonta erkiteken pertoton e me pengikut kinirsadan kalak si erkiniteken, arah pertoton tetap kalak si erkiniteken banci nggejapken ia ersada ras kalak si deban, aminna pe kita pedauh-dauh ingan. Jadi, aminna pe kita ndauh, tapi kita tetap ersada i bas pertotonta, ertoto kita, gelah kita tetap lit pengarapen i bas kita, janah ngasup kita ngalaken erbage-bage situasi i tengah-tengah kegeluhenta genduari enda. Terpuji Tuhan arah kata enda, amin, ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. KesahNdu si Badia dage Tuhan tole si nambahi pengangkan pengertin man kami, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, gelah kataNdu enda kari Tuhan banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji ras termulia Kam Tuhan, i bas kami enggo ngaloken kataNdu i bas paksa enda. Arah Yesus Kristus kami reh ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.